Kumusta na ka ken? Sunday, Sunday pa la ngeni. Birthday mu keng April 16. O, miragdag na ka na naman edad. At kapilan ing pamanuli mu? Siyempre, e mi man balu. Ikang pu pa ing Ginu yang makabalu kanta. Mag-ingat ka ken ampong, siyempre, kangeni, magpasalamat kami keng Ginu, itang pamag-ingat na keka, e na ka paburen. Keng kekami naman keni, mag-anam na ku apu. Anam. Mag-anam na, atin kung kamisun apu. Tapos Nilo, ita, patuloy ya pa mu ring mamasada. Pasalamat kami keng Ginu, itang e na ke man paburen, atus milalabas kami. Deng anak ku, atin lang obra, mangabati imeng. Tapi ing mabuktut, atin kung apung padatang. Kaya pin, magpasalamat kami anggang mengalabas a panaun itang papunta ing kasakitan, lagi na pin magpaalala ing Ginu, itang nanu man itang paratang kailangan tang makayadya ka. Maragul kaming maragul pasalamat king egana-gana saup mu kekami. Manibat keng pandemic, atyu pa mu rin itang patuloy na biyaya na ning Ginu. Maragul kaming pasalamat keka king pamilya mu, ing bale yu, ikit mi, at least, mesanting ne kesa keng dati. Ampo deng anak, itang ingat na karela keng kareng pamag-aral da ring anak mu. Bagang matala ka pang anak mekiasawa. Na ikit mi, tapi ni, ku itang karetang answer na ning Ginu, kanita pa na kung atandanan mu, manibat keng Bible study. Maragul a pagpapala na itang kasabu na, kasabutan na ning Ginu anggang ngeni. Ing daratang a panaun sana, ing pamanuli mu, akayabe da na. Thank you and happy birthday ulit. Hello, kapatad. Maswelu ka, malapit na pala ing birthday mu, ne. Magpuri ku king Ginu, king kekang birthday ngeni kasi dinan na kang pinagpalang Dios. Happy, happy birthday keka. Ampo pang dakal a dakal a pamag-ingat na ning Ginu. Lalu na ing kekang pananampalataya king Ginu, ing relasyon mu king Ginu talagang powerful yan e, bagamat ikang makalaut kekatamu, pero masaya ku dahil balamu atyu ka rin keni Pilipinas. King kekang birthday, nawa dalangin ku ing patuloy na pamag-ingat na keka ning Ginu. Ken, happy, happy birthday. Na nawa maging masaya ka king kekang birthday na. Masaya kami rin keni para keka. Magpasalamat ku king Ginu, king kekang life, king kekang faith, ne? Balu ku patuloy na kang ingatan ning Ginu anggang kung kapilan na ka buring magbalik keti Pilipinas. Puri ing kekang family, bless na la patuloy. Happy, happy birthday keka. 50, pila la ka? 50 something ne. Pero salamat king Ginu, keng lugud mu kanaku, keng saup mu, o keng prayer, keng strength a bibie na kekatamu ning Ginu. Basta e ka mag-alala kanaku. Ing Ginu, bi-bless na kami rin. Ampo pang deng apu ku, deng anak ku. Magpasalamat ku, magpuri king Ginu. Sana, ing dalangin ku patuloy kang ating peace of mind. Ampo pang nanumang struggles, ampo pang problems, patuloy da kang aldo-aldo panalangin, kapatad, e da ka kakalingwan. Na nawa ing Ginu, patuloy yang mag-guide keka, patuloy na kang dinan na pamag-ingat king aldo-aldo. Kaya magpuri ku, magpasalamat keka. Happy, happy birthday. Ampo pang dakal a dakal a life. Prolong life ing bibie na keka ning Ginu. Panghawakan mi itang Psalms 37:4, "Delight yourself in the Lord, and He shall give the desires of your heart." Nanu man ding desire mu keng pusu mu, balu ku pagkalub na ning Ginu. Salamat, kapatad, salamat keng lugud a binie mu kekami. Magpuri ku magpasalamat at ing gana-gana, pabalik ku ngan keng lagyu ning Ginu tang Jesucristo. I love you. Thank you, thank you. Happy birthday keng April 16 ne. Nawa, dakal pang daratang a birthday keng kekang guys. Keng kekang bie. Dakal a dakal salamat keng suporta keng milabas a aldo kekami. Ita maragul a biyaya dinatang kekami, yapin itang blessing a rabi. Ampong ing kekang sarili, e mu paburen ken. Uling ala na ka man a kaintabi nung sarili mu ken. Ay, ing mu gagawa mi keka, ing asaup mi keka, nung e ag-pray da ka. Sana kumaba pa ing buri kung malyari keng kekang kay pamibie-bie. At sadya makananu milalabas keng kekang kay, obra kung kay. Lalu na rin kekang kay, di ba, sensing ko rin kekang mata. Ano, atin pang maging solusyon nawa ing kekang Ginu dinalan kasi ka na balang oras, balang kay, ya mu kayabe, kayabe mu. Ing birthday daratung ngeni, nawa, sana maging masaya ka. Makanyan mu rin kekami. Ne, di kami kapatad mu. Kaluguran da ka. Dakal a dakal salamat ing bibie mung suporta kekami. Lalo na potang manganak kami. Lagi kang lapitan ng buhay. Ne, dakal a dakal salamat keka. Happy birthday, pasibayu. Ne. Happy birthday, Koy. Happy birthday. Miss da na ka. Although palagi ta namang pagkwentu, pag-video call. Sabi ku kang AJ, "Ot atin pa makanini, potang kaya, atin, ay, maiwasan ne, atin pag-aga." Anyway, e ku ne pakakaba ing video ku ngeni. I would just want to say, happy, happy birthday. Sana maging masaya ka. Ali mu ngeni, every day. So, pasalamat ku king Ginu kasi pigkaluban na kang anggang ngeni, ne, masikan a pamikatawan. At dahil ken, king pamapursigi mu, e mu ke akakalingwan, ali mu uling kapatad da ka. Pero talugud mu kekami, ampo itang care palaging atyu. So, yaku ne, bilang makawali keka, ing respetu ku, ne, ing respetu ku laging atyu. Dakal a dakal a salamat. How we wish na kabang masikan ta pa, marakal ta pa maging bonding moments, ne? Ampo reng anak kayabe mu la. So, thank you. Thank you kasi excited kami king makaplanung swimming. Ampong malambat ta na rin, e, mag-get together itamu mikakapatad. So, pauli mu, makapag-celebrate tamu ulit. So, thank you in behalf of deng kanaku, i Jem, ampo reng anak, atyu la school. Yaku atyu ku school ngeni, so, sinegue ku keni metung a vacant room. Abang e ke masyadung dakal gagawan. Anyway, palagi ta namang mepangumusta. Ingat palagi, ingat palagi, and mag-enjoy ka king birthday mu. Bye-bye! Hello, Koy. Kumusta na ka ken? Happy birthday nga pala. Lagi mung ingatan ing sarili mu ken. Ikami keni, okay kami mu. Lalu na yaku, e mu na ku pigaganakan. Dakal a dakal palang salamat karetang sinaup mu kanaku ampo kareng kapatad tamu. Mimingat ka lagi ken. God bless. Happy birthday ulit.